Pah, hari ni kito nok mari สัมภาษณ์ deh. Mari tanyo raso deh. Ni Tok Ani, Tok Ani ni. Pagi kito tanyo nyo mano yo. Tengok lewat payung ni eh. Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้คุณก็อยู่กับช่องโอปะโยมนะครับ วันนี้เราก็มาละหมาดดาโยอีดิลฟิตรีนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนะครับ นี่เพื่อนๆ นะครับ จะเข้ากล้องด้วยนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ในช่องโอปะโยมนะครับ ว่าไง โต๊ะปากี เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับ ว่าตอนนี้เขากำลังแจกไอติมกันอยู่นะครับ ให้กับน้องๆ Eh, mani air tu. พยาบาล nak duit tak? Duit tak? Tak duit ayo. Budak ramai. Jangan lupa tengok lek Opa Yom eh. ฉลองสลามต่อกัน แบ่งปันรอยยิ้มและความห่วงใย ที่ผ่านมาพลาดพลั้งเราให้อภัย ด้วยใจ ด้วยรัก ด้วยความผูกพัน Aidilfitri คือ Hari Raya รอคอยมาสุขใจดังฝัน วันดีๆ ที่พี่น้องพร้อมหน้ากัน เราสุขสันต์ Hari Raya. Yusri. Ni dah duduk cari ni. Dah nak gerai ni. Eh, mano duit dia? Duit eh? Habih lah bagi. Duit dia? Bagi ke budak ade lah. Mano ni mokok eh? Ni ado tak nyokok dah weh. Ado tak nyokok dah. Mudah kurang tahun ni weh. Mok. Gaya tu deh. Awan ni. Tak cek. Tak cek. Lama ibu ni. Sapa orang Bakok kali. Aku nak Soco dah ni, Soco. Soco. Ni, ni. Soco, Soco tak Soco. Oh, ini apa? Kena dah. Boleh besek tu. Mana? Kelek, bang, kelek. Ni Tok Ani, Tok Ani ni. Pagi kito tanyo nyo mano yo. Tengok lek Opa Yom eh. Kering ni. Kering, kering. Dah lagi. Habis baju ni, baju habis. Apa kering ni? Malu belo kato weh. Apa belo kato? Malu ya. Telur ni. Weh, kato kito tak mani pulok doh. Pah, hari ni kito nok mari สัมภาษณ์ deh. Mari tanyo raso eh. Deh. Tanyo raso eh. Raso lagu mano? Raso, oh, itulah deh. Ya, yo ni deh. Ramai-ramai lah. Deh. Pah tu raso lagu mano lagi? Oh, ramai lah bagi akhir yang budak ni. Ramai-ramai rayo sedio lah. Mana ni kecek dah, Bu. Ni ke babo lah. Babo. Tu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah, rayo hari tahun ni lah, Covid pun tak dok doh. Mujurlah kito buleh rama-rama hari rayo hari ni. Hok mano duk jauh, duk kijo kat Bakok tu lah, kat Kelek Bih dah hari ni. Hari ni kito nok mari tanyo perasoe dah, kato lah hari rayo ni yo perasoe lagu mano dah. Tulung sikit. Deh, hari ni deh. Rayo, hari rayo deh, hari rayo ni hari deh. Hari rama hok ugamo deh, hari hok Isle kito deh. Lepah tu deh, bagi ye hok เยาวชน deh, bang Bukit Jere deh. Ye wi ado ไอศกรีม po deh, ado kerok duit po deh, dari segi เยาวชน hok umoh kito deh. Hari ni raso suko hati deh. Lepah tu maaf semuo zahir dan batin. Deh, lepah ni kito nok mari tanyo perasoe deh. Perasoe lagu mano hari ni, hari rayo? Oh, gembiro buleh make hari. Lamo sebule dok ni. วัยรุ่นช่วยกัน วัยรุ่นช่วยกัน ทำให้สังคมเป็นสุข Kito mari duk nge bewe kito dah. Lepah ni kito mari tanyo perasoe bewe dah. Kato perasoe lagu mano dale hari rayo ni? Jadi alhamdulillah lah, gembiro lah hari rayo ni. Pakat buleh samo-samo make tupak belako lah. Lepah lagi kito buleh jupo kawe guh duk kat luar nu, kelik belako hari rayo ni. Itulah dah. Make tupak dah. Siap dah, make tupak. Kito mari tanyo perasoe puok yo duo ore dah. Perasoe lagu mano le hari rayo hari ni dah. Sikit. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi kito mari rayo ni, raso tu kito keno. Oh, tak apo. Raso gembiro lah. Buleh jupo kawe guh. Hok mano tak leh jupo, hok mano duk kat luar tu, pakat kelik belako deh. Kito tu buleh jupo pun. Hok mano tak dok jupo lamo. Lagu mano, segar lagu mano. Oh, sekat ni kito. Alhamdulillah. Ha? Ya, ni masuk habis. Ha, bewe pulo. Je, je. ก็นี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆ นะครับ ของ วันฮารีรายอในกำปงสะโล อำเภอรือเสาะนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะครับ อันที่จริงไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายเลยนะครับ แต่เอาเถอะ อย่างน้อยรายอปีละครั้งนะครับ เราก็ถ่ายประมวลภาพเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพราะว่าวันรายอมันมีทุกปีนะครับ แต่ละปีมันก็จะเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไป คนนี้กลับมาได้ คนนี้กลับมาไม่ได้ ติดงาน ติดเรียนอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เลยตัดสินใจถ่ายประมวลภาพนี้นะครับ ก็ขอ Selamat Hari Raya Idul Fitri นะครับ ทั้งนี้นะครับ ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ในช่อง YouTube อพยม แล้วก็ทางเพจอพยมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จากลาเพียงเท่านี้นะครับ วัสสลาม